Bơni kơ abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang, mơnit anai gơmơi hmâo mơnit mông kiăng pơdah đĭ ruă ruê kơ tơlơi hơdip ană ƀôn sang ta hơnai lĕ lu tơlơi kơƀah hăng tơlơi ta tui duah. Anŭn yơh tơlơi hơdip mơnuih ta met wa ah, tơdah ta ƀu kiăng ayŏng, ƀu kiăng adơi, ƀu kiăng tui duah ôh, sĭt nik ta lu tơlơi kơƀah ta ƀu dưi thâo săn ta tơlơi kơƀah. Yua anŭn tơlơi anai gơmơi hmâo mơnit mông Ơi Adai djru gơmơi tui tơbiă čar tač rơngiao, gơmơi tui duah lu črăn lan lu bruă hăng tơlơi keh găl tơlơi phiăn ană mơnuih. Yua anŭn yơh, arăng ră mă bruă tơlơi keh găl, hiư̆m pă lĕ tui duah tơlơi keh găl. Ră anai kơ ană ƀôn sang ta, ta ƀu kiăng dŏ pĭt hăng phung roh kiă kriê wai lăng lŏn ala ta pô. Yua hơget ñu dŏ wai lăng ta mă mơ̆ng thŭn 75 truh kơ anai hơget tŭ yua kơ ta pô. Hmâo mơ̆? Ƀu hmâo mơ̆n sa lĕ kơ tŭ. Ñu ngă lan, ñu mưč kơ jơlan mơ̆n. Ñu ngă pơ̆k ih, ñu mưč ih, ñu brơi ngă pơ̆k ih sang ih mơ̆n. Laih dơ̆ng, ñu ngă sa ih drao, ñu mưč ngă sa ih drao ih mơ̆n, ñu ih ñik sosel đôč. Hơget ñu dram kơnăm ñu pơyơr ih, ñu mưč sosel. Ñu ƀu thâo krăn ôh kơ lŏn ala, ñu sĭ ƀơ̆ng, ñu kăn thâo krăn lơi. Ñu mơ̆ng ƀơ̆ng meh, ƀơ̆ng kyâo pơtâo, lĕ ƀơ̆ng drah kơtăk kơ ană ƀôn sang ta pô. Yua anŭn met wa, mông anai gơmơi kiăng pơdah đĭ ruă ruê kơ brơi ană ƀôn sang ta ƀuh klă lĕ thâo pơñen hăng tơlơi hơdip grăp mơnit mông, hăng tơlơi keh găl tơlơi phiăn kơ ană mơnuih. Mơ̆ng tơña Dega ta, ta kiăng ly khai Yuan biă, ta ƀu kiăng tŭ hăng kơ ñu tŭ tĭ. Ih hơnai ih thâo abih bang hơnai. Ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta hơnai lĕ lu tlut hlung. Tơdah ñu lĕ anai ñu rơi, tơdah ta nao ly khai kah hiư̆m bruă ta hmâo pô hlơi djru kơ ta. Ta ñu nao tŭ tĭ kah, tŭ tĭ kah ta hmâo lu kơ đảng cộng hòa ñu djru kơ ta, ih ƀuh. Anŭn ta brơi thâo pơñen ƀuh pơklă ly khai tŭ tĭ ta dŏ laih. Ih thâo mơ̆ ta dŏ tŭ tĭ hăng hlơi ta dŏ. Hlâo dih ta dŏ hăng tơpul ƀing wai lăng tơm pĭt. Hăng tơlơi ñu iâu tŭ tĭ ta lĕ ta dŏ hăng tơnŭk đưm dih. Tơlơi dŏ pĭt hăng tơlơi ñu ƀu thâo wai lăng ta pô mơsĕ hăng kơ đảng cộng sản anai mơ̆n. Yua anŭn. Anŭn yơh abih bang kơ tơlơi anai gơmơi kiăng pơdŏng đĭ hăng tơlơi ruă ruê, kơ tŭm klŭm hăng tơlơi ruă ruê, hăng tơlơi tơm tư̆, hăng tơlơi kiăng ngă mă kơ bruă, hăng tơlơi keh găl kơ tơlơi phiăn kơ ană mơnuih. Yua anŭn abih bang kơ ană ƀôn sang ta anai lu tŭ čŏk lan, lu ană ƀôn sang ta tŭ tơwal kơ bruă ngă. Đưm đă ră hlâo dih ta hơdip hăng Mi, hơdip hăng Prăng, ta bang kơ Prăng. Laih dơ̆ng Prăng wĭt hĭ, hlơi ta bang, bang kơ Mi. Pơ Mi wĭt laih hlơi ta bang. Kơnơ̆ng dua čô anai ñu thâo krăn biă tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta. Ƀing Yuan Bắc, Yuan Nam ñu thâo khăm, thâo wai lăng kơ ană ƀôn sang pô. Yua anŭn tơlơi anai lĕ rĭm mơnit mông gơmơi mơñen, jing lĕ kiăng brơi ană ƀôn sang ta ƀuh klă lăng pơñen. Yua hơget lĕ ta lĕ, ñu lăng kơ ană ƀôn sang ta, ƀu djơ̆ ană ƀôn sang ñu pô ôh. Ñu kiăng či pơdjai, ñu kiăng pơhrŏ, ñu kiăng či pơrai hĭ. Ñu ƀu brơi kơ ta thâo hluh bruă sang ta. Anŭn gơmơi dŏ anih anai, grăp mơnit mông kơ ayŏng adơi plơi pla ta pơdah đĭ hră. Grăp mơnit mông ayŏng adơi ta pơthưr pơdŏng đĭ asăp ruă ruê kơ brơi ană ƀôn sang, laih wơ̆t hră mơar mơdah pô kơnung pô wă mă bruă kơ čar tač rơngiao. Mơsĕ anŭn met wa, anŭn tơlơi anai gơmơi hmâo mơ̆ hơ̆k mơak. Ƀing ih mơ̆ng grăp blang hơnai tar ƀar anih ta ƀă plơi ta ih ƀuh. Kơ bruă arăng tơmă bruă. Kơ grăp mơnit plơi, hơnai tŭ čang rơmang kiăng hmâo tơlơi rơngai. Ră anai hiư̆m pă ta rơbat anai. Tơdah sa dŏ pơ ia, sa dŏ pơ čư̆ ta pơthâo jing. Đa kiăng rơkâo kiăng ly khai, pơ đa lĕ rơkâo kiăng tŭ tĭ, ƀơi anai yơh. Lĕ đa kiăng dŏ hăng Yuan, pơ đa ƀu kiăng dŏ hăng Yuan ôh. Tơlơi anai ră lĕ. Anai ñu kiăng ta kơ ƀuh ră anai, ƀu hmâo lu ôh kiăng dŏ hăng Yuan. Tơm ƀu mă bruă kơnuk kơna Yuan. Tăp năng ama ñu mă bruă kơnuk kơna Yuan. Ama ñu biă ñu kăn kiăng lĕ mơ̆ dŏ hăng Yuan. Kơnơ̆ng hơčâo ama ñu, boh sang kăn thâo pơnŭm mơ̆, anai yơh. Yua anŭn tŏ mơ̆ng hrơi anai hiư̆m pă ta ngă, tŏ hrơi anai ta ruă ruê, tŏ hrơi anai ta khŏm nao tơlơi keh găl tơlơi phiăn, ta mă bruă tơlơi phiăn ta pô. Mrô sa ta khŏm git gai kơ tơlơi hiăp. Mrô dua ta khŏm tui, ơi yă, kơnuk kơna ta đưm dih. Ta anăm lui kơ tơlơi phiăn ta pô. Ƀu djơ̆ ta yua sung kơtang ôh ta hmâo tơlơi dưi met wa, ta yua hăng tơlơi gum gôp. Yua anŭn Yuan lĕ ñu huĭ pơmăt tơlơi gum gôp. Yua anŭn. Anŭn tơlơi gum gôp anŭn lĕ gơmơi ruă ruê đĭ, brơi kơ ană ƀôn sang tar ƀar anih ta ƀă plơi kơ tơlơi hăng tơlơi keh găl. Hăng tơlơi gum gôp anŭn lĕ nao hăng črăn lan, nao hăng đưm đă ră hlâo gum gôp hăng tơlơi sai huă ñăm ƀơ̆ng. Ră anai tơlơi gum gôp hăng tơlơi pơmĭn. Yua anŭn met wa, anŭn tơlơi anai ta tŭm klŭm kơ ayŏng adơi met wa ta lĕ ta ƀuh klă thâo pơñen kơ tơlơi ruă ruê anai lĕ. Kiăng ta ƀuh klă thâo pơñen. Tơlơi ta pơtưng, tơlơi mă bruă ta anăm lăng kơ mơnuih rĭng kah. Yua anŭn tơlơi ta lăng mơnuih rĭng kah ta lu tơlơi biă tơblĕnh met wa. Yua dah mơnuih rĭng kah lĕ ñu thâo krăn bruă đĭ čar. Kăn thâo krăn lĕ mơ̆ng pă ñu tơbiă. Abih bang bruă anai ră kơ ta rơbat nao pơ anăp anai lĕ ta nao hăng tơlơi gum gôp, laih dơ̆ng nao hăng tơlơi mă ai kơ pran jua ană ƀôn sang. Kâo hmư̆ hmâo pô mơ̆ met wa ayŏng adơi ta mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam dih ta hmâo tơña ruă rơwe kơ tơlơi kơ bruă anai. Đa tui met A, đa tui met C yơh đa. Tui pơ Mi dih yơh. Samơ̆ ñu ƀu thâo ôh, rơnŭk đưm dih ñu pha, rơnŭk anai ta pha. Samơ̆ abih bang rơnŭk đưm, yua kơ kâo lĕ kiăng pha, rơnŭk đưm dih lĕ ih thâo mơ̆, rơnŭk đưm kơnơ̆ng ta djă tơlŏ gač, điện thoại tơlŏ gač dih yơh. Điện thoại trắng đen anŭn đưm, đưm dih. Kơnơ̆ng ôh hmư̆, hiăp đôč pô tơ ƀu ôh. Anŭn lĕ ƀơi anŭn ñu pha ra. Anŭn kơnơ̆ng kiăng tui mă sa jơlan đôč yơh. Samơ̆ rơnŭk anai rơđah hloh rơnŭk anai. Kiăng ta rơđah lĕ kiăng ta pơkah phung pha ra. Tơlơi anai yơh ta leh met wa ayŏng adơi. Anŭn anai Yuan ñu hŏk, Yuan ñu mưč kơ ta. Kơ tơlơi anai. Anŭn kâo kơ kiăng pơtă anai, pôl kơmơi kiăng pơtă brơi ih, ih thâo, met wa ayŏng adơi plơi pla ƀing ih dŏ ƀơi lŏn čar Việt Nam. Ih khŏm răng kơ abih bang. Anăm hmư̆ pơ dih, hmư̆ pơ anai ôh. Mrô sa ƀing ih thâo kơnang kơ Ơi Adai. Laih kơnang Ơi Adai, ƀu djơ̆ ôh kơnang Ơi Adai anăm mŭt kơ tơpul Yuan, kăn djơ̆ lĕ mơ̆. Ih kơnang Ơi Adai, Ơi Adai sĭt, anăm mŭt kơ tơpul Yuan kiă kriê ta yơh. Tơlơi kơnang. Laih pơ bruă ngă. Tơpul dih tŭ, tơpul dih tŭ, gih anăm mŭt tơpul dih, ƀôdah tơpul pơ anai, kơnơ̆ng dŏ sa jơlan. Anŭn tơlơi yôm. Tui đa kâo hmư̆ kơ anih huyện Phú Thiện dih, tui lĕ rơkâo pơ anai kơ rơkâo mơ̆. Lĕ lu mơ̆ lĕ ayŏng adơi tơdŏ pơ Thái anai, đa dŏ pơ Mi mŭt tơpul Yuan, đa mŭt pơ dih. Anŭn kâo pap ñe met wa ayŏng adơi ƀăn, ayŏng adơi ah, yua đa ƀing ƀu thâo ƀing ih hiăp tui anŭn. Anŭn gih rai kah gih thâo, gih mŭt kah gih ƀuh. Tơpul ta lăng arăng đă pơlông. Ih thâo, tơlơi arăng đă pơlông. Hiư̆m pă drap dong. Ih dŏ mơ̆ng rơngiao ih lăng thâo pơmă. Hiư̆m sa kơi dih đă tui anŭn lĕ, ñu ƀu thâo đă ôh. Sa ih rơmut ih ƀuh yơh. Hiư̆m arăng plĕč pơlông, kiăng tui plŭt pơgôl dih. Yua anŭn tơlơi plĕč pơlông anŭn lĕ, tơlơi ngă bruă kơđi čar anŭn lĕ. Abih bang ih thâo mă kơ bruă ngă. Ƀu hmâo mŭt tơpul Yuan. Mơi pô, rĭm čô ayŏng adơi plơi pla ta, mă mơ̆ng sơđai truh thŭn tha drơi anai. Đu plơi pla ta. Rơmia boh kwar Tây Nguyên ta đuaĭ čar arăng. Ƀu djơ̆ yua kơ Yuan ôh, ƀu djơ̆ nao mŭt hăng tơpul Yuan ôh, ayŏng adơi. Yua anŭn tơlơi đing, huĭ dah ƀing ih, ih hmư̆ sa jơlan pơ dih, pơ dih. Tui rơnŭk hlâo ih thâo laih, tui pô anai, tui pơ dih. Truh, hmâo tơlơi truh hiư̆m pă ñu lăng mơ̆ kơ ta, ñu hmâo lăng ta ôh. Yua hơget lĕ? Ƀing ñu kơnơ̆ng ñu pơhiăp, ayŏng adơi ah. Hlơi pơhiăp anŭn, kơnuk kơna Yuan ñu čum čur. Kơ tơpul met wa ayŏng adơi plơi pla ta. Yua anŭn anai ta răng kơ abih bang. Kơmơi pô mơi tlaih laih. Mơ̆ng tai tơngan phung roh. Pơ tơ ih ayŏng adơi ah, ană kwar plơi pla. Ih khŏm răng mơ̆, tơlơi hơdip tơ ih pô. Yua dah ƀing kơnuk kơna Yuan anai roh anai lĕ. Rĭm hrơi mông ñu tui duah, ĕp neč. Ñu kiăng ta pơčut tơ̆ng ta ñu lĕ pô dih pô gah Yuan, pô dih gah Jrai, pô dih gah Bahnar, pô dih gah Kơho. Ih ƀuh yơh, ñu tui mơdră. Mơ̆ ñu hmư̆ pô anai lĕ pô anai lĕ, ôh, pô anŭn gah Yuan. Ta pơčut, ta kơnuk kơna Yuan hiư̆m pă, nao mă hĭ. Ih ƀuh yơh. Nao mă hĭ anai kơčăm mă hĭ kơ ta. Nao krư̆ hĭ gơ̆, tăp năng ñu nao čăm piêng hĭ gơ̆, tăp năng ñu ngă jrao truh tơlơi djai. Hmư̆ dơ̆ng lĕ ôh pô anai lĕ gah Đêga, nao mă hĭ gơ̆. Tơ anŭn kơnơ̆ng ñu pơčut ƀing ayŏng adơi ană plơi pla ană tring ah. Brơi tơ ih thâo, ană plơi pla pơ anih lŏn čar Việt Nam dih. Ƀing ih anăm tui pơ dih tui pơ anai ôh. Ƀing ih kơnơ̆ng sa đaŏ Ơi Adai. Dua ih thâo krăn pơ sa jơlan bruă kơđi čar lŏn čar Đêga ta đôč. Anăm lăng Yuan, anăm lăng pôl dih, pôl anai ôh. Pôl lĕ ta hmâo tơlơi pơklaih mơnuih ôh. Yua anŭn hmâo sa čô kâo dŏ mơ̆ng Thái anŭn mơ̆, ñu tơña kâo lĕ tha drơi laih gơ̆. Ñu lĕ ôh mơ̆n, ñu lĕ. Hiư̆m pă bruă kơđi čar anai, ta dŏ kơđi čar Thái anai, ñu hmâo sĭt mơ̆. Lŏn čar ta kơdih. Yua anŭn kâo pơmĭn lăng ñu truh pơ Thái anai yơh. Ñu tơña kâo tơ anŭn jing kâo tlao yơh jing. Yua kơ ƀu djơ̆ kâo tlao kâo mưč kơ ñu ôh, kâo tlao kâo pap kơ ñu. Yua dah ñu rai mơ̆ng Việt Nam truh pơ anai ñu ƀu thâo ôh. Hơget ñu rai. Yua anŭn. Anŭn kâo lĕ anŭn, anai wa, ayŏng ah, ƀiăt ah, wa ah. Bruă ta anai lĕ. Yua hmâo sĭt yơh, tơm ih lui sang anŏ. Lui plơi pla, lui hmâo pơdai, lui bui mơnŭ. Lui rơmô kơbao ih. Ih tơl ih đuaĭ truh čar arăng anai. Pơ hiư̆m ih tơña kâo tơ anŭn, ñu lĕ yua dah bruă anai kâo ƀuh lu mơta mơ̆n ah ñu lĕ. Dŏ pơ Mi dih lu tơpul mơ̆. Ta anai hă anai pơ Thái anai ăt lu tơpul hmâo ôh. Anŭn kâo laĭ kơ ñu hmâo ôh ƀiă ta, hmâo ƀă. Ƀu djơ̆ lu tơpul ôh, ta sa đôč. Yua hơget lĕ, kâo kiăng laĭ sa đôč. Abih bang ta tơlơi hiăp ta ƀu ta nao ƀơi UN, hăng tơlơi hiăp ta lĕ, jing bruă hăng tơlơi đaŏ sôsel. Ta hmâo laĭ ôh kâo gah Yuan, hmâo laĭ. Abih bang wơ̆t Jring Jre đe pơhnal kơ anŭn lĕ, ta rai pơ anai lĕ, jing yua hăng tơlơi đaŏ. Arăng tơña tơlơi đaŏ, tơjuă tơlơi đaŏ cộng sản đàn áp tôn giáo, nhân quyền, yơh. Ta rai abih ta, hmâo pha ră. Tơdah kâo laĭ ƀu djơ̆ anai, ih nao tơña lĕ, rĭm čô ayŏng adơi ta dŏ ngui ƀơi anai, ih tơña lĕ, ñu yua hơget ñu rai ƀơi anai. Anŭn ñu ƀu thâo laĭ kơ laĭ ôh či. Laih dơ̆ng ñu laĭ pô ƀing pơmĭn dih hiư̆m lu tơpul, kâo laĭ lu tơpul anŭn bruă gơ̆. Lu tơpul anŭn lĕ arăng krah hơdră kiăng mơneč hăng kơnuk kơna kơ đảng cộng sản. Tui kâo hmâo laĭ, hmâo laĭ ih laĭ ih pơmĭn mă, dah sa ƀĕ kơ tui, tañ arăng wơ̆t ñu lu. Ta anăm pơmĭn ƀing ih anăm pơmĭn ôh laĭ ta pơ Mi dih hmâo cộng sản, cộng sản lu pơ Mi dih. Ƀôdah ñu ngă hơdră. Tơdah ôh tơpul hơčâo tơpul Việt Nam thâo mơ̆ ngă bruă, rơkâo kiăng hăng tơlơi geh găl, kiăng hmâo ană lŏn ala ta, kiăng kri win lăng ta pô anŭn. Tañ tăm yơh. Mơ̆ năm čô kơ đảng cộng sản pơ čar Mi dih lĕ, hơget dơ̆ng, ñu nao pơtlưh anai yơh. Pơ anai hiư̆m pă, rĭm tơpul. Tơpul dih, tơpul dih. Yua anŭn ta kiăng, ñu hual ñu thâo kiăng. Tui kâo ruai laih tăm brơi, hrơi tăm brơi. Anai lĕ lơ 6, tăm brơi lơ 5. Tơpul kiăng hlô, hyu hlô mơnơ̆ng mơ̆ng glai anŭn. Tơdah ta kiăng sa drơi anŭn tañ ta hmâo. Pơ kiăng tơpul lu gleh yơh. Pơ dih ih kiăng kiăng, dih kiăng kiăng, lu pŏk ih gleh đôč, ih ƀu thâo hmâo. Dram gơnam jak. Cộng sản kar kaĭ ƀu ta ngă bruă cộng sản. Anŭn yơh, tơlơi đaŏ hăng bruă ngă, ñu khŏm hmâo mơneč hơdră sel ayŏng adơi. Yua hơget kâo kiăng laĭ anŭn. Ñu brơi kơ ta, tơlơi đaŏ ñu kiăng ta hmâo tơlơi rơgơi, tơlơi mơneč. Ƀu djơ̆ ih nao tơlơi tơpă. Tơdah ih nao tơlơi tơpă anŭn tăm lĕ, hiư̆m pă, ih ƀu truh. Yua anŭn. Anŭn ih khŏm mơneč, mơneč lĕ ƀu djơ̆ mơneč pơdjai mơnuih, mơneč hăng tơlơi geh găl. Hăng hơdră bruă kơđi čar. Kiăng hmâo tơlơi geh găl ta pô. Tơdah ta sa čô nao arăng iâu quốc tế, ñu iâu kơ ta ƀing UN, iâu kơ ta nao ta bưp tăm. Ih rai pơ čar Thái anai hơget ih kiăng. Ƀôdah ih dŏ pơ čar Mi tơ, ƀing Mi tơña ih, ih dŏ čar Mi anai hơget ih kiăng. Hiư̆m ih laĭ. Kâo ƀu kiăng tah kơ Yuan, kiăng đuaĭ ñu glaĭ pơ Hà Nội ñu dih, glaĭ miền Bắc ñu dih. Kâo kiăng lŏn ala ta pô, kâo pô tăm yơh, kiăng kri kơ pô. Ih ƀuh yơh. Tơlơi anŭn ta mĭn lăng djơ̆ yơh, hmâo soh. Tơlơi anŭn. Yua sang anŏ ta pô, lŏn ala ta pô, ta ƀu soh tơlơi anŭn. Samơ̆ ƀu djơ̆ hăng tơlơi phiăn quốc tế lĕ. Soh yơh. Tơlơi anŭn lĕ jing soh. Soh lĕ hơget ñu iâu phân biệt chủng tộc. Yua dah Ơi Adai ñu rơh jing ană mơnuih jing sa đôč, ƀu hmâo dua, ƀu hmâo klâo ôh, ih ƀuh yơh. Hăng pô pơhiăp quốc tế, hmâo pô Mi, quốc tế lĕ ñu hmâo lĕ mơ̆, ñu iâu tơlơi phiăn tuyên ngôn độc lập, Hồ Chí Minh ñu đŏk mơ̆, kơ tơlơi anai. Abih bang tơpul mơnuih hơdip ƀơi lŏn anai khŏm hmâo tơlơi rơngai hăng tơlơi geh găl, ƀu hmâo pô hlơi mă đuaĭ hăng tơlơi anŭn. Ih ƀuh ñu lĕ. Tơlơi Jrai. Tơlơi pơhiăp anŭn ƀu djơ̆ kơ đảng cộng sản ôh hmâo. Tơlơi pơhiăp anŭn lĕ, tơlơi mơ̆ng Mi, quốc tế, pơhiăp. Tất cả mọi người sinh ra ñu lĕ đều có tự do và bình đẳng anai yơh. Không có ai.